Kita teruskan. Dan demi langit yang mempunyai jalan-jalan, rupanya di langit itu pun ada jalan-jalan. Sebab setahu kita, betul tak, bulan, bintang, matahari semuanya berjalan, bergerak dengan garis edaran masing-masing. Itu sebabnya ada bulan Syamsiah, iaitu bulan yang dihitung berdasarkan peredaran matahari. Itulah dia jadi Januari, Februari. Ada bulan yang dihitung berdasarkan bulan Qamariyah. Qamariyah iaitu bulan. Itu muncullah akhirnya Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Betul tak? Peredaran itu tu atau perpindahan bulan itu karena adanya peredaran. Yes. Itu yang dimaksudkan di angkasa sana Allah permudahkan perjalanan bintang-bintang, maksudnya sesungguhnya kamu benar-benar dalam keadaan berbeza-beza pendapat, iaitu tentang kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini Allah tujukan pada asalnya untuk orang-orang musyrikin Makkah penyembah berhala. Betul tak, dengan kemunculan Nabi Muhammad mereka berbeza-beza? Ada yang mengatakan anta sahir, tukang sihir. Ada yang mengatakan anta syair, majnun, engkau penyair gila. Ada yang mengatakan anta kahin, engkau bomo, dukun, kahin. Ada yang mengatakan anta sab'ah, engkau pembawa ajaran sesat dan somsang, sebab berbeza dengan kepercayaan nenek moyang. Betul tak, berbeza-beza? Dan satu lagi jangan lupa, ada tak terhadap Nabi Muhammad menerima sepenuhnya seperti Abu Bakar? Mudah-mudahan kita ikuti jejak langkah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Itu maknanya demi langit, sesungguhnya kamu benar-benar dalam keadaan berbeza-beza pendapat, dipalingkan daripadanya Rasul dan Al-Quran, orang yang dipalingkan, wal'iyazubillah. Ada manusia yang dipalingkan dari mereka itu Rasul dan Al-Quran. Boleh tak Ustaz buat contoh? Abu Lahab, Abu Jahal, yes, Abu Talib, semua itu orang-orang yang dipalingkan oleh Allah daripada Rasul dan Al-Quran. Padahal ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, Ustaz selalu mengingatkan jemaah dengan ayat 38 Al-Baqarah, yang jika insan tidak faham maksud ayat 38 Al-Baqarah, dia akan jadi manusia yang tidak ada hala tuju dalam hidup. Semua kita hafal dah. Tolong ikuti. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Kami berfirman, keluarlah kamu semua dari syurga ini. Siapa kamu semua yang Allah usir dari syurga itu? Iblis, Adam dan Hawa. Betul tak? Jami'a, all of you, berambus dari syurga ini. Lalu turun ke mana? Ke bumi. Lalu Allah janji, dan janji Allah tak pernah mungkir. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, akan datang padamu petunjukku. Masih ingat? Ulama tafsir Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat, huda yang Allah bakal turunkan itu ke permukaan bumi adalah Rasul dan kitab. Yes, Rasul dan kitab. Lalu Allah janji, dan janji Allah tak pernah mungkir, siapa yang ikut petunjukku itu, iaitu Rasul dan kitab, dia tidak perlu takut dan tak perlu sedih. Masih ingat beza takut dan sedih? Takut menyangkut perkara future, sedih mengenang masa silam.
Betul tak future setiap kita yang hadir ini adalah sakaratul maut? Betul tak future kita bakal ditanya oleh mukar wa nakir di dalam kubur? Betul tak future kita, amal kita bakal ditimbang di padang mahsyar? Betul tak future kita meniti siratal mustaqim? Tak payah takut bila kamu ikut Rasul dan kitab. Zaman Nabi Musa, ikut Taurat. Zaman Nabi Isa, ikut Injil. Untuk umat akhir zaman, petunjuk itu maksudnya ikut Rasul dan Quran. Boleh tak dengan kata lain ikut Quran dan sunnah Rasul? Walahum yahzanun, dan kamu tidak perlu sedih nanti di akhirat. Waktu timbang menimbang ternyata amal baiknya tidak lebih berat. Ketika meniti siratal mustaqim dah hendak jatuh, ketika itu baru menyesal, mengapa dulu tak attend kelas di Menara Polo. Padahal Allah janji, siapa attend kelas, Allah permudahkan baginya jalan ke syurga. Betul tak? Lalu waktu itu, ya Allah, dulu kan dah dikatakan bahawa bila rajin mengikuti majlis ilmu, Allah akan permudah. Permudah maknanya termasuk tak dipermudah berjalan meniti siratal mustaqim? Nah, menyesal tak habis-habis, tapi dah tak ada guna lagi. Nah, sekarang kita bawa kepada ayat, siapa yang Allah palingkan daripada Rasul dan Quran, betul tak dia akan jadi insan yang celaka? Na'udzubillahi min zalik. Dipalingkan daripadanya Rasul dan Al-Quran, betul tak? Padahal Rasul dan Quran inilah petunjuk. Terkutuklah orang-orang yang banyak berdusta. Dibawa Quran, Quran ditolak. Diajak mengikut Rasul, ikut Rasul ditolak. Orang tersebut adalah terkutuk. Mengapa Ustaz bila ditanya, mengapa di sini tidak dikatakan lu'ina? Lu'inal kharrasun. Lu'ina dilaknat. Tapi di sini qutila. Qutila dari qatal maknanya bunuh. Dibunuh orang-orang yang berdusta. Kata ulama tafsir, seseorang bila dilaknat memang tak ada harapan hidup. Laknat maknanya dijauhkan dari rahmat Allah. Bila seseorang dijauhkan dari rahmat Allah, dia disamakan dengan dah mati dah. Boleh faham maksudnya? Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menasihatkan ibu bapa, terutama ibu, jangan sekali-kali laknat anak-anak walau marah macam mana pun. Bila laknat maknanya mohon agar Allah jauhkan anak dari rahmatnya. Jangan dikutuk, jangan dilaknat. Itu rahasianya. Sebab bila sudah dapat laknat, maknanya dia akan dijauhi dari kasih sayang Allah. Itu sebabnya dalam pepatah Arab, kalau tengok orang itu bergelimang maksiat, tidak mau buat baik, kata orang Arab, fakabbir arba'an liwafatihi. Fakabbir, bertakbir saja ke arahnya 4 kali, liwafatihi, tanda dia dah mati. Betul tak? Salat jenazah 4 kali takbir. Bila kamu ada lihat orang yang tidak baik akhlaknya, fakabbir alaihi, takbir saja, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, liwafatihi, karena dia sebenarnya sudah mati. Itu hanya pepatah, tapi ada benarnya. Itu sebabnya dalam pepatah yang lain, laisal yatimu man faqada abawahu, walakinnal yatim man laisa lahu ilmun wal adab.
Bukanlah anak yatim itu orang yang kehilangan bapaknya atau kematian bapaknya. Yatim yang sebenarnya ialah orang yang tidak ada ilmu dan tidak ada adab. Betul tak? Walaupun mak bapak masih ada, tapi ilmu tak ada, adab tak ada, sebenarnya dia yatim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, siapa orang-orang yang terkutuk tersebut, yang banyak berdusta itu siapa? Ini dia. Allah jelaskan pada ayat berikut. Ini yang disebut dengan Quran tafsir Quran. Quran ditafsirkan oleh Quran. Siapa itu kharrasun yang dilaknat oleh Allah? Yaitu orang-orang yang terbenam dalam kebodohan lagi lalai. Bodoh, jahil. Sudah jahil pula lalai. Apa istilah kita? Bodoh-bodoh sombong. Dah bodoh sombong pula. Dah bodoh sombong pula. Lamratin sahun. Nah, siapa orang yang bodoh itu lagi lalai? Antara lain bila muncul dari mulut mereka pertanyaan ini. Mereka bertanya, bilakah hari pembalasan itu? Mereka cabar. Pertanyaan ini menunjukkan mereka percaya tak adanya hari pembalasan? Tak percaya. Itu sebabnya mereka mencabar Rasul, bila hari pembalasan itu akan muncul wahai Muhammad. Nabi Muhammad disuruh oleh Allah agar menjawab, hari pembalasan itu ialah pada hari ketika mereka diazab di atas api neraka. Na'udzubillahi. Maknanya bagi orang yang tidak percaya adanya hari akhirat, mereka kafir tak? Kafir. Dan tempat mereka syurga atau neraka? Neraka. Kemudian dikatakan pada mereka, rasakanlah azabmu itu. Inilah azab yang dahulu kamu minta supaya disegerakan. Nah, karena mencabar, akan datang hari itu yang kamu akan disalai dalam api neraka dan akan dikatakan pada mereka, rasakan olehmu. Inilah yang dulu kamu minta-minta. Nah, setelah menyebut ciri-ciri orang yang ingkar Rasul, ingkar Quran, ingkar akan adanya hari berbangkit, Allah Subhanahu wa ta'ala berpindah pula menceritakan tentang golongan orang-orang yang bertakwa. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa berada di dalam taman-taman syurga dan di mata air. Allahumma ja'alna. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Sambil mengambil apa yang diberikan kepada mereka oleh Tuhan mereka. Sesungguhnya mereka sebelum itu di dunia adalah orang-orang yang berbuat baik. Nah, apa maksudnya? Mereka ambil apa yang diberikan pada mereka oleh Tuhan mereka. Allah beri mereka apa? Azab atau nikmat yang bermacam-macam yang tak dapat kita bayangkan. Nabi SAW pernah menggambarkan tentang syurga. Ma la ainun ra'at, yang keindahannya matamu tak pernah tengok. Wala uzunun sami'at, apa kemerduan yang ada di dalamnya itu hiburan yang telingamu tak pernah dengar. Yang telingamu tak pernah dengar, yang keindahannya dan kehebatannya fikiranmu tak sampai memikirkannya. Maksudnya apa? Keindahannya itu tak dapat dibayangkan. Itu maksudnya.
Itu yang bakal mereka terima. Untuk siapa ibu-ibu? Al-Muttaqin. Siapa dia? Orang yang bertakwa. Nah, Ustaz nak tanya, apa definisi takwa? Ustaz ingin bawa 3 definisi dari sahabat. Yang Ustaz selalu sebut definisi dari Ali bin Abi Talib. Betul tak? Tolong ikuti. Al-imtithalu bir awamir wal jitinabu bin nawahi. Buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang. Definisi itu diguna pakai oleh ulama sampai hari ini karena ringkas dan padat. Buat suruhan, jauhi larangan. Umar bin Khattab ditanya tentang takwa. Ya Amirul Mukmin, ma huwa taqwa? Apa itu takwa? Ini definisi Umar pula. Tadi Ali. Umar tidak jawab tapi tanya balik. Jika kamu mesti lalui satu jalan, mesti lalui. Dan jalan itu penuh ditabur dengan duri-duri tajam. Bagaimana sikapmu melalui jalan itu? Tentu saja saya berhati-hati supaya jangan terpijak duri-duri tajam. Itu dia takwa. Boleh faham maksudnya? Dalam hidup ini kan bermacam-macam perkara-perkara haram boleh ditemui. Sikap hati-hati kita tak mau terlibat. Contoh mudah, masuk supermarket, bawa troli. Bermacam-macam dipaparkan makanan-makanan yang lezat-lezat belaka. Tapi ketika masuk dalam troli, kita pastikan dulu ada halal. Kita baca dulu kandungannya. Tak ada gelatin, tak ada ini, tak ada itu. Baru kita. Boleh tak itu menunjukkan ada sifat berhati-hati? Itu dia tanda yang orang yang bertakwa. Tapi bila bawa troli asal nampak sedap saja, balun. Bukan orang yang bertakwa. Yang ketiga, definisi dari Abdullah Ibnu Abbas. Takwa, tolong ikuti, ayyuta'a wala yu'sa wa an yuzkara wala yunsa wa an yushkara wala yukfar. Takwa ialah Allah hendaklah ditaati, tidak dimaksiati. Satu. Yang kedua, kata Ibnu Abbas, Allah hendaklah disyukuri, jangan dikufuri. Maknanya jangan kufur nikmat. Ayyuzkara wala yunsa, Allah hendaklah diingat, jangan dilupakan. Bila kita pegang 3 definisi takwa ini, sudah memadai. Cuma untuk lebih dalam lagi, Ustaz ingin sebut at-taqwa dari kata wiqayah. Al-wiqayah, al-wiqayatu, tolong ikuti, al-wiqayatu khairun minal ilaj. Al-wiqayatu khairun minal ilaj. Okey.
khairun minal ilaj. Ustaz nak jelaskan sedikit. At-taqwa, tolong ulang. Al-wiqayah. Akar kata taqwa dari al-wiqayah. Al-wiqayah maknanya menghindar diri, memelihara diri. Menjaga diri. Pepatah Arab ini juga popular dalam bahasa Inggeris. Memelihara diri better, lebih baik daripada mengobati. Kan ada prevention better than cure. Betul tak? Jadi at-taqwa ni dari kata al-wiqayah. Apa kaitan Ustaz? Takwa buat suruhan, jauhi larangan. Dengan memelihara diri. Ibu-ibu, bila suruhan Allah, salatlah, kita salat. Tutup auratlah, kita tutup aurat. Berbuat ihsan pada mak bapak, kita pun berbuat ihsan pada mak bapak. Betul tak? Dengan membuat suruhan itu, kita terhindar dari neraka. Itu dia makna terhindar. Tentang larangan pula, jangan minum arak, jangan berjudi, jangan berzina, jangan rasuah. Lalu kita pelihara diri, tak terlibat judi, rasuah, zina. Betul tak? Dengan tidak terlibat dengan perkara-perkara maksiat, diri kita terpelihara daripada neraka. Boleh tak? Itu dia makna asal. Boleh tak dengan kata lain, jika suruhan Allah dibuat, jika larangan Allah dijauhi, bermakna kita telah memelihara diri kita dari azab Allah. Itu dia makna asal al-wiqayah. Malah ibu-ibu dan bapa sekalian, bila kita bertakwa pada Allah, pemeliharaan Allah bukan saja di akhirat, dari neraka, di dunia lagi. Ustaz buat contoh. Gara-gara tidak pelihara diri kerana langgar larangan Allah seperti rasuah. Betul tak? Di dunia lagi, di first page sudah terpampang gambar kita sebesar-besarnya. Betul tak? Maruah kita dan keluarga akhirnya tidak terpelihara. Dah rosak lagi. Di dunia lagi. Sebelum-belum lagi di akhirat. Gara-gara apa? Gara langgar larangan Allah. Maruah kita tak terpelihara. Boleh faham maksudnya? Jadi at-taqwa berasal dari perkataan al-wiqayah, maknanya apa? Memelihara diri. Itu sebabnya di dalam doa yang paling popular, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Qi itu dari kata wiqayah. Kan peliharalah kami daripada azab neraka. Wa qina, dan peliharalah dalam bentuk arahan pelihara. Qi itu dari kata al-wiqayah. Okey, kita teruskan. Wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.